mi fhèin agus Calum a' bruidhinn mu bhiadh nach bu chòir a dhol còmhla. Agus leis a sin, tha sinn air còig fhìon as neònaiche a chruinneachadh airson còig criomagan. Aig a còig, chilli agus teòclaid. Aon dòigh cinnteach teòclaid a mhilleadh, 's e chilli a chur ann. Ugh. Tha dà chuid glè mhath leotha fhèin. Aig a ceithir, pizza, uabhasach fhèin math, ach le anann no pineapple air, neònach. Cò dhèanadh sin? Mise, is fìor thoil leamsa pizza le pineapple air. Well, aig a trì, tha teòclaid a' nochdadh a-rithist ach le crisps. Mar a thuirt Calum, tha dà chuid math ach còmhla. Seachain e, seachain e. Aig a dhà ma-thà, tha caraid agamsa is bidh e ag ithe sliseagan glè mhath ach le reòiteag. Sliseagan 's reòiteag. Agus aig a h-aon. Aig a h-aon, Ellen, nach innis thu dhaibh ciamar a tha thusa a' gabhail buntàta air a bhruich? Innsidh gu dearbh. Innsidh. Buntàta, càise, tuna, beans agus coleslaw. Seo na geamaichean gòrach. Yum.